Grandi, hopi importante pa Colegio Alejandro Paula, un skol ku ta keda renová, state of the art, ku trabounan lo bai kuminsá, un proyekto ku ta wòrdu 100% finansiá dor di Gobièrnu di Kòrsou. Mi kier a yama un bon biní na nos Prome Minister, señor dòkter Ander Ivas Asjes, tambe na nos Minister di Enseñansa, señora dòkter Anders Irene Dick. Un bon biní tambe na Professor dòkter Yandi Paula. Bon biní, kaluroso bon biní. Nos ta kontentu ku bo ta ei awe pa awero bo hasi e desvelo. Un bon biní tambe na señor Rector di Colegio Alejandro Paula, señor Siliey, onderwijsfunctionarissen tambe bon biní. Bon biní tambe na arkitekto Anko van der Woude i tambe e kontratista LB Ruben Seferina. Awe mi ta mi ta hunga un tiki MC, anto pa nos no pèrdè muchu tempu mi kier a yama dilanti señor Siliey, rector, pa e duna un diskurso di bon biní. Masha danki. Bueno, mi tambe kier a yama na tur nos invitadonan, señor Dòkter Anders, Prome Minister Asjes, bon biní, señor Irene Dick, tambe nos gran amigo, señor Yanni Pauli, Paula, mi hendenan ku ta bai yuda mi, mi kontratista Lendering, tambe Anko, ya, i naturalmente mi funshonario i mi hovendienst, bon biní aki na Colegio Alejandro Paula! Pa nos, mi korps i tur mi studiantenan, ta un honor ku boso tur ta akinan i un plaser ku por fin nos skol lo haña e renovashon ku e meresé ya pa años. Semper nos ta keda ku e speransa ku el a kuminsá i awe e speransa ei ta wòrdu honrá. No ta fásil pa mi kòrps i mi studiantenan haña i duna lès den un bisa atmósfera un poko dekaí, pero semper, anto esei mi ta masha masha orguyoso di dje, nan sabi duna tur ku tin pa semper nos skol, Colegio Alejandro Paula, a skor. Nos ta masha agradesido na gabinete di Minister President Asjes ku nos ta yudansa kompleto awoki ku nos skol ta wòrdu renová di abou te ariba. I mi ta bira wak señor Herman George na mesa na un reunion señor Herman George bisa mi, Siliey, ta basta awo ku lapimentu di Colegio Alejandro Paula. Ta basta. Awoki ami lo sòru huntu ku minister Kabinet Asjes pa duna e skol aki un facelift meresidamente pasobra e ta e úniko openbare skol di gobièrnu. Nos ta gradisí Minister President Asjes su gabinete. Nos ta gradisí tambe señor Herman George di Red Social ya pa e bon trabou i e desishon bunita ku nan a tuma pa nos skol por once and for all wòrdu dechá pa bira e skol di mas bunita di Kòrsou i kisas di region di Karibe. Por último, por último, un, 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 un nota krítiko si, nos ta spera di kurason ku kada depchi ku ta begroot presupuestá pa drecha skol aki lo wòrdu gastá n'e skol aki. Den pasado a resultá ku a kuminsá pero a stòp pasobra otro kos a haña prioridat. Nos tin sigur i ya nos ta gradisí bosan ku e biahe no ta pasa. Henter e begroting ta usa i lo wòrdu usa pa Colegio Alejandro Paula. I promé i promé mi sera, mi kier a pidi si tur mi koleganan i tur mi alumnonan tene kuenta ku nos ta bai den un temporada poko ferfelu ku renovashon di skol. Nos di schoolleider nos lo máximo pa evitá ku lèsnan lo wòrdu strobá. Mi tin fe ku el a logra pasobra e bisa aannemer ku ta bin yuda nos ta un ex studiante di nos, meneer Lendering, i kuné mi tin sigur nos ta traha sumamente bon. Hasta arkitekto Anke van der Woude tambe ta eks alumno di nos. Entonces ki mas nos ke? I por ultimo mi kier a desea, no, meneer Herman George, lanta para, lanta para, lanta para. Mi kier tog duna meneer Herman George un aplauso special. Dikon? Dikon? Mi a lesa den korant ku meneer Herman George e ta bai trek su mes terug, ya un bechi ya, Como como director di red social li dal un stap terug. Mi kier agradeci na nomber di nos school y na nomber di henter comunidad di Corsou. Danki, hopi danki pa e trabounan stupendo cu señor George ta haci. Y tur cos bon ya den futuro pa meneer George. Danki señornan. En berdad e presupuesto lo keda inverti den e skol aki kompleto. Nos ta papiando di un invershon di 3.2 mion. Tur kos, mester pa bisa, ta state of the art. Anto tin un aspekto tambe, esei mi ta kumpliendo tambe ku loke gobièrnu a pone den su plannan i den su maneho. Kasi tur e materialnan ku ta wòrdu usá riba e proyekto aki ta wòrdu kumprá lokalmente. Mi kier a yama dilanti mesora señor Anko van der Woude pa e duna un splikashon breve kiko e proyekto ta enserá anto kiko ta e time span ku e proyekto lo tuma pa e kaba. Minister-president, minister, meneer Paula, welkom vandaag op deze bijzondere dag. Het is voor ons een hele eer als architect om hier vandaag te mogen zijn. We zijn gevraagd door heer George om deze school voor te bereiden tot een renovatie. Dit is, dit is nodig op diverse vlakken. U gaat dadelijk onthullen het bord wat een detail aangeeft wat we gaan doen in de komende tijd. Dat zal ongeveer een jaar duren, maar misschien wel langer. En waarom duurt dat zo lang? Omdat het allemaal kleine delen zijn. We zullen achteraan beginnen, in de buurt van de gymzaal, bij het sportveld. En samen met de kantine. En dan vervolgens gaan we naar het gebouw wat u daar ziet, naast de gymzaal. En dan zal dit gebouw hier worden aangepakt. Dat kan niet tegelijkertijd gebeuren. En daarom is het ook van belang dat iedereen meewerkt om dit zodanig te realiseren dat dat in dat tijdsbestek kan worden gedaan. Wij zorgen voor de hardware, dat is de school. Wij zullen zorgen dat het er mooi gaat uitzien. Dat houdt in renovatie van de ramen, renovatie van de vloeren, het schilderwerk, het houtwerk, et cetera. Maar de leerlingen en degenen die hier werken, dat is de software. Daar doen wij het voor. Dus jullie moeten zorgen dat die school weer blijft zoals die blijft en dat het jaren duurt dat die weer onderhoud nodig heeft. Dus ook zullen we de lerarenkamer renoveren, de toiletten worden gerenoveerd en al dat soort onderdelen hebben tijd nodig. We beginnen achteraan en eindigen hier bij de lokalen naast het rectorgebouw. Nogmaals, heel erg dank. Het is voor mij een genoegen als ex-leerling. Ik ging hier weg in 1974 om hier te mogen staan vandaag, om iets bij te kunnen dragen aan mijn oude school, zoals het ook van de aannemer is en ook van onze minister van Onderwijs, mevrouw Dik. Dus wij zijn allemaal zeer betrokken bij deze school en zullen ons uiterste best doen om het zo mooi mogelijk op te leveren. Masje, masje, dankie en succes met de uitvoering. Dank u. Mi ta kere ta bon pa nos duna un aplaus na Prome Minister, señor Dòkter André Ivars Asjes, ku lo hiba un diskurso pa bosnan. Bon dia, bon dia. Mi ta hopi contento di ta para akinan. Na 1988 mi tambe a finalisa e skol aki. Ke men mi ta un di boso. Pa mi ta un orguyo ku e skol aki, Colegio Alejandro Paula, ta bai keda renobá kompletamente. Ta algu grandi, algu pa hopi aña, pa kualkier motibu no tabata posibel, awor aki sí el a bira posibel. Pasobra nos gobièrnu ta haña sumamente importante pa e ambiente den kua boso ta risibí boso formashon eskolar. Pa e ambiente aki ta unu nèchi, unu manera mester ta. I pa e motibu aki ta bai renobá e skol aki, pero hopi otro skol rònt Kòrsou kompletamente. Ta un proyekto di hopi fondo públiko ku ta bai keda invertí den e infrastruktura di nos skolnan, e infrastruktura duru, e hard infrastructure, e edifisionan. Boso ta nos infrastruktura, laga nos yam'é suave, nos hendenan, nos hóbennan, e futuro fundeshi di nos pilanan sosial ekonómiko. Mi ta hopi kontentu i mi ta gradisí koleganan di mi gobièrnu, spesialmente Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señora Irene Dick. Mi ta felisit'é, mi ta felisitá i gradisí e tim di Reda Sosial ku a sa di logra e proyekto aki den ehekushon i mi ta felisitá tambe di mes Professor Dòkter Alejandro Paula ku ta haña un skol ku su nòmber ariba komo debe i merese tambe i boso komo studiantenan i kuerpo di rèktor, maneho, dosentenan, boso tur ta risibí e lokual boso ta mereské, un skol digno pa nos tur. Danki. Risibí tambe ku un aplauso nos Minister di Enseñansa, Señora Dòkter Anders Irene Dek. Bon dia bon dia tur presente, bon dia nos studiantenan di Colegio Alejandro Paula. Un bon dia na bosnan tur, coleganan tambe, ex coleganan, docentenan na e scol aki. Nos sa cu nos ta na un acto special aki. Nos a tende cuanto hende pa casualidad a caba na scol aki. Aña pasa m'a drenta aki pa cu un otro actividad, tambe di construccion, y m'a bisa cu cincuenta aña prome m'a cana drenta e scol aki skibi mi nomber mi mes. No como prome klas, di cuater, cinco klas. M'a bin aki e opleiding cu e tempo ey ta tin como maestro di scol. Y cu diesocho aña m'a caba m'a cuminsa duna les cu diesocho aña. Nos tin un cantidad di studiante aki na scol. E tempo cu m'a cana drenta e scol aki pa scribi mi nomber, pa cursa aki, pa studia aki, e tabata un scol cu bo por ta ta hopi orguyoso, hopi nech. Den curso di añanan nos a mira con el a deteriorea y tabata lastima cu no tabata haci algo na e renobacion. Es p'esey nos ta mas contento awor aki cu nos por ta forma parti di e renobacion cu nos partinan tecnico, arkitectonan ta aki ta bay haci trabou cu tambe a bini scol aki cu mas smak ainda lo traha riba e renobacion pasobra nan sa con e tabata y nan sa con miho le e bira. Pero mi ke conta bosnan mesun cos, e tempo mi a bini scol aki, Mi no a ser reconocí cu e hende cu ta tin e nomber di scol. Awor aki bosnan tin e privilegio di e hende ta aki hunto cu nos. E hende cu e scol ta nombra n'e ta aki hunto cu bosnan. Duna e aplauso cu e tambe tabata parti di Peter Stuyvesant College, ta parti di e scol cu ta su nomber awor aki. Señor. Señor Alejandro Paula, conoci como Yandy Paula, m'a haña les cerca dje tambe. Kende ta un honor mas grandi pa mi tambe cu awor e scol ta haña su nomber, Colegio Alejandro Paula, y e ta aki tambe presente hunto cu nos pa por presencia e renovacion di e scol cu e tempo ey tambe como hoben adulto el a duna les den dje. Danki pa acepta cu a duna e scol aki e nomber y mi ta contento cu e aprecio cu nos ta demostra como studiantenan aki. Atrobe mi ta pidi pa aplauso su meneer Yandy Paula a cursa. El a bira professor, mi tin sigur cu nos tin un cantidad di professor mas aki den scol ke men di haci bosnan esfuerzo pa durante di e renovacion Komprondé ku tur kos lo no ta mesun fásil, pasobra bo ta haña hende otro ta kana riba e tereno. Nan ta hasiendo kosnan, lèsnan no por sigui mesun kos, pero hasi esfuerso pa bo kaba bo skol ku éksito. Laga nos resaltá e Kolegio Alejandro Paula ku e resultadonan di e aña di skol ku kaba aki ku lo ta mihó ku nunka. Nos ta primintí esei? Duna bo mes aplauso ak final di skoljaar ku bo a bai over òf a slaag ku éksito grandi. Bo aplaudí pa bo mes i na final di e aña di skol nos lo aplaudí pa bo ora bo bai un klas mas haltu òf bo a kaba e skol ku punto haltu apesar ku e kondishonnan di renovashon lo por ta un tiki estorbo. Pero pensa ku e ta un meta pa nos skol bira e skol modelo di skol havo-vwo. Danki tambe na bosnan presensia i dosentenan tambe. Hasi esfuerso pa en bèrdat nos tei komo skol di gobièrnu, e úniko skol havo-vwo di gobièrnu por resaltá den tur su gloria tantu den infrastruktura komo tur e logronan di e parti di nos hóbennan. Danki. Éksito! Genial. Nos kier a pidi Professor Dòkter Jan de Paula ku e por bin dilanti i tambe Prome Minister i tambe Minister di Enseñansa. Por favor. Minister. Señor Minister Presidente, señor Ivar Asjes, señora Minister di Enseñansa, señora Irene Deck, señor Silier, cabes di e skol hopi spesial aki. Mayornan di alumnonan ku ta aki presente, nos alumnonan. No preokupá, lo mi ta masha masha kòrtigu. Dia diesinku di desèmber ka pasa, Mi ta kòrda ora ku un seremonia spesial a kaba di tuma lugá, Meneer Asjes a bisa mi tokante e plannan pa renobashon di e skol prestigioso aki i el a bisa mi ku ora ta asina leu lo mi tende. Mi tin ku bisa, no ku mi no tin konfiansa den señor Asjes, ma den mi mes m'a pensa, Het zal wel zo zijn. Pakiko? Pasobra den mi bida di 77 aña, m'a tende asina tantu kos ku a hasi mi hopi kontentu i tòg Nan no a materialisá. Dus mi di ora ta asina leu lo mi tende. Dus mi mester bisa ku tabata un sorpresa masha masha agradable ora ku fin di siman pasá meneer Herman George a yama mi pidi mi ku mi por ta presente akinan awe mainta. Mi di, ha, esaki si ta un realidad tremendo. Mi no por a kere, awor mi ta kere pasobra mi ta akinan presente. Y e cos aki mester cristalisa. Diferente persona ku a papia awe meinta promé ku mi a referí na e echo ku nan tabata eks alumno di e skol aki. Ami no tabata eks alumno pasobra m'a nase promé ku e skol wòrdu fundá, ma mi tabatin e privilegio pa den añanan 65, 66 mi tabata dosente akinan. Un periodo ku mi ta konservá memorianan hopi agradable di dje. Prinsipalmente e gratitut di e studiantenan ora bo topa nan i nan ta bisa bo, M'a yega di haña lès ku Meneer Paula. Ante e kos ei ta hasi bo sinti bo great. Awe meinta mi mester a bolbe kontestá e pregunta atrobe pa un periodista kon mi ta haña e echo, kon mi ta eksperensiá e echo ku e skol tin mi nòmber. Ta un pregunta ku den kurso di e par di añanan ka pasa aki mi mester a kontestá diferente bia. Tur loke mi por bisa ta very very great, tremendo, ta un honor enorme pa e úniko skol sekundario di gobièrnu pa e skol ei ta karga bo nòmber. Mi ta spera ku den añanan ku a resta mi di bida ku lo mi na tur okashon ku ta posibel saka nòmber di e skol. Plama bou di nos pueblo orguyo pa ku e skol. I mi ta spera ku e studiantenan ku t'ei awe, ku ta akinan presente awe, tambe lo plama orguyo pa e skol akinan. No solamente dependé di kon e maestro ta, di kon e kabes ta, ma dependé di kon bo mes ta, kiko bo kontribushon ta na e skol. Esei ta importantísimo, so di bo parti bo tambe por enkurashá bo dosentenan, bo tambe por enkarashá bo hoofd. No lag'é over na nan so, bo tambe tin algu ku bo por hasi pa e skol ta manera nos tur ke p'e ta, orguyo di nos pais. Un bia mas, na tur esunnan ku a kontribuí ku nos ta akinan awe meinta i pa e motibu ku nos ta akinan, mi ke bisa nan, Laga nos hasi tur loke ta posibel pa e trabounan ku tin ku tuma lugá, tuma lugá den un esfera agradable. Mustra komprenshon si aki aya tin un pida palo abou ku no mester tei. Komprondé, mustra komprenshon pa e trabounan ku tin ku tuma lugá. Laga nos tur hinka nos skouder bou di e trabounan pa en bèrdat aki un par di luna, Nos por bisa, Nos tambe a hasi loke nos tabata por pa e skol aki en berdad bira e skol mas great of keda e skol mas great di e pida baranka akinan. Masha danki, Dios bendiciona bosnan tur. Tur kos bon. Un bes mas, señor Paula, masha masha danki pa e palabranan. Hay un momento, jongens en meisjes, collega's, cu nos ta cera ceremonia. Mi no ke cer'é sin duna un gran aplauso na sigur Gabinete Asjes! Pa e decision pa drecha nos scol for once and for all. Un aplauso pa señor George di Reo Social. Tambe un aplauso pa nos hoofd van dienst y funcionario cu semper a para atras di e proyecto tambe, sigur señor Kleinmoedig. Dos. Na na e cuerpo cu lo bay haci bisa e trabounan Anko, Lendering, Bas. Mi ta mira nos funcionario, ex funcionario, señora Figueroa tambe. Bon bini, un aplauso tambe, pasobra esaki tambe hunto cu nos, el a cana henter school pa wak ki mester drecha, señora Figueroa. Bon bini tambe, señor Whiteman. Ya, bon bini ya. Y un aplauso pa nos tur di kap ku desde awor nos ta mas duro pa henter e skol aki bira e skol di mas mihó y mas popular aki na Kòrsou. Danki! Pasa un felis dia! Bon, di mi parti mi ta masha masha kontento ku por fin e kosnan a wòrdu konkretisá. Ma kanda henter e trayektorio di plan, e trayektorio di opname y mi ta contento cu awe nos a inaugura e proyecto definitivamente. Ta un proyecto grandi, ta tuma su tempo, mas spierta mi alumnonan y mi docentenan cu nos ta bay tin un tempo un tiki vervelo pero cu al final despues di un aña y mei nos ta den un bunito edificio caminda mas miho cu nunca nos ta por haci nos trabou hunto cu nos muchanan. Mi kier a gradeci tambe mi kier a gradeci tambe un be mas Gabinete Asjes cu e tremendo bisa escoho aki pa nos sigui dal bay awo aki cu Colegio Alejandro Paula y tambe Reda Social sigur señor Herman George cu a pone su schouder sigur bo e proyecto aki pa once and for all no lapi mas pero drecha school structuralmente. Nos ta sumamente contento y e futuro di Colegio Alejandro Paula awoki mas cu nunca lo bira mas miho cu nunca. Specifica cu nos ta papiando aki di Colegio Alejandro Paula pa nos no brua cu otro capnan cu tin den nos comunidad y ta kere lo ta bon pa nos keda yama e scol na su nomber completo p'e drenta den comunidad, Colegio Alejandro Paula. Nos tabatin e scol aki cu bay un otro nomber y awor aki nos ta contento cu awe den presencia di señor Alejandro Paula nos por anuncia renovacion di e proyecto aki. E proyekto hopi grandi pa renova e skol. Sinkuenta aña pasá mi mes a bin skibí mi nòmber na e skol i nos ta ta orguyoso di un skol bunita. Awor aki nos no por ta orguyoso di e skol aki pasobra e falta hopi hopi mantenshon. I nos ta kontentu ku a yega asina leu awor aki ku e skol ta bai haña su gloria bèk. E ta hopi importante pa studiantenan ta den un ambiente agradabel pa nan por hasi nan estudionan sin problema. Awor aki e manera ku e skol ta, ta di lapi di diferente barak i e no ta stimulá e ambiente pa tin gana di yega na e porta di skol. Ta p'esei nos ta kontentu ku awor aki si ta e traha riba. Nos ta spera ku esaki lo influenshá nos studiantenan positivamente pa nan tambe, meskos ku e skol tin un nòmber di profèser dòkter ku nos lo saka un seri di profèser dòkter mas ku a kaba e skol aki, manera kasualmente señor Asjes, mi mes persona, e e arkitekto birou diferente di nan a pasa na e skol aki a kaba ku éksito i nos tin señor Alejandro Paulo ku tambe Tabata parti di skol pero si komo dosente. Nos ta spera ku e parti di renovashon, e parti infrastruktura en bèrdat lo stimulá pa e parti di kontenido di nos studiantenan ta unu hopi eksitoso, no na final di aña di skol aki so, pero den futuro. Kaylee, bisa mi, ki ta bo promé reakshon riba e plan aki? Mi reakshon ta ku mi ta haña e ta hopi great, mi ta haña ku e skol ta meresé un renovashon asina aki. Ku tambe nos por ta sigui desaroyá nos nos kosnan eskolar tambe den un ambiente un tiki mas gezellig, mas leuk, anto ku nos lo por ta sinti nos un tiki mas ku nos por gobièrnu ta yuda nos tambe pa nos por sigui desaroyá bai dilanti. E konseho ku mi tin pa mi otro alumnonan ta pa bosan hasi uso, bon uso di e e kosnan ku gobièrnu ta hasi pa nos tur, anto ku eri nos por sigui bai dilanti nos tur huntu anto ku nos por kaba nos skol. Mi ta mir'é komo un motivashon pa nos bai mas nètjes ku nos skol, pa nos komportá un tiki mas nètjes tambe mèt wat betrèft skol su ambiente i si mi ta haña un kos hopi great si i mi ta hopi gradesido na gobièrnu tambe ku nan tin gana hasi un kos asina aki.